Munafek zeduggún asé kempor mazé, taráttu yó buzá foribó. Ó bázi ókkol, añáráre honó kuçibó ni honó. Itará aijja no háilla, háilla no hoór. Yá 10 bosór ba 11 bosór óiye. Ar de bicí din thaim nái falla. Itará eto bosór foijjonto thiki tái faijjé, Allaye itaráre thikai raikké de no ni, thiki tái faijjé de. Noóile honó jomat de thiki tái de no fare. Itará 12 bosór gúnzar murá bútore, izu bizu zongolor mazé. Ó ar hodún asé de inde 12 gónta de gúnzai no farer. Toi itará zettór mazé 12 bosór gúnzai farer, tóile itaráre Allaye sáñt der, Allaye modot gorer, Allaye rahámot gorer, Allaye héfazot gorer. Iín waki Arkanor zobinolla uiththé de híyan. Ói, en hoiyóre itaráttu kempor mazé zetará tattú mani lowa foribó. Noóile Arkanor zobinor mazé zaile ódde kuçibó diriya, endilla buzá foribó itarátte. Eçé de añára social media mazé 9 October lóti guzori de, hoóidde, hoillar báiyain ókkol, kempola báiyain ókkol, Arkanor right tuáñrar átor mazé, Arkanor hók tuáñrar átor mazé. Tuáñra eén ken dojjal ókkolor fisé fisé gúror. Ekka tuáñra dojjal ókkolor fisé fisé no gúijjo. Bekkún uggúa ói zagói. Bekkún zodi tuáñra uggúa ói zagói óile, munafeke héçe ki no faibó? Rasta no faibó. Munafeke bolbala gorí no faribó. Munafeke héçe góli no faribó. Toi eén hoóat así, ítarar hanoma no góle, ódode rezaiya, fezaiya, ketaiya, hana goróiya, zal zal goróiya, koum besoiya, dalali goróiya, yaba tablet besoiya, mok bagile dhil goróiya, iínor fisé fisé duñri, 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 duñri. Tuáñra héçe boi boi hái hái fori no táikko, gan bazana gorí gorí fori no táikko, boól kéla sai sai, boól kélai kélai fori no táikko. Arkanor zobinot góló goi. Eén hoó hoi guzoridde. Ín añárar hók añára adai goridde, hoillar báiyain ókkol. Añára bidecóttu añárar hók añára adai goridde. Añára zodi héçe tuáñrar dilla kempor mazé tákitam buli, añáráre tuáñra loto no faita, héçe no dekíta, héçe tuáñra añáráre. Añárar biçi, fuain, maa, baf eddurót Allar gosá diyére zaitam boi de. Tuáñra híyanot tákiyére báiyain ókkol zai kiyá no faror? Tuáñra zoó na, Arkanor right tuáñrar átot, Arkanor hók tuáñrar átot, báiyain ókkol, badolla tuáñrar átot. Mehénnot goríba, zondulla boniba, Allaye añáráre fotá gorí dibou. Eén hoó hoi guzori de hín kiyólla? Tuáñra musolman bono na, tuáñra imandar bono na, buzdil boni ho bosór tákiba? Buzdil boni ho bosór tákiba? Dalali gorí gorí ho bosór tákiba? Gan bazana gorí gorí ho bosór tákiba? Allaye refuji banaiyé de kiyólla, yián buzá foribó foila cúrur mazé. Kempola bekkúnottú buzá foribó, maiyafuain, morotfuain, juwan, bura, bekkúnottú buzá foribó de. Ó Allah, tui añáráre refuji kiyólla banaiyós? Añáráre muhájer kiyólla banaiyós? Allah Rosuloré de muhájer banaiyós. Ó Allah, tui de añáráre de muhájer banaiyós. Añára hondilla nosib ola manúic. Añáráre tui hondilla doya goijjós, muhábbot goijjós, Allah. Eén hoiyóre Allar cúkuriya gorá foribó. Yá baade sáhaba keramor jamat bana foribó. Tuáñráre Allaye sáhaba keramor jamat banaibálla Allaye ador muhábbot goríyaré muhájer banaiyé de. Yián keén tuáñrar dile demagottú neeli giyé goi? Allaye keén ador goríyaré, rahámot goríyaré tuáñráre Arkanor zobinottú eçé Bangladecór mazé ainné de, iín muhájer banaiyé de, Rosul sallallahu alaihi wasallamoré zendilla muhájer banaiyé, tuáñráre yó héndilla muhájer banaiyé. Toi tuáñrattú yó Allar Rosule zendilla goijjé, tuáñrattú yó hé ham yián gorá foribó, goríbolla to Allaye tuáñráre muhájer banaiyé. Óine náki no, tuáñra Molai Alomor gottú zaiyóre fusár gorí soó. Aññí hoóidde hotá iín óine náki no? Tuáñra moloi alem ókkolottu fusár gorí soógoi. Tuáñráre zodi juab yían node, hé, añáre tuáñra eçé Mokka Córifor mazé aññí ziyót así, yían tuáñráre aññí edres diyum. Zuta gola diyére tuáñra añáráre, añáre tuáñra zuta gola di kuñr baijja baijja faribá. Óine náki no, aññí hoidé ki hotá golot náki sóiyi? Kempóla zedúkkun asé, héçe añár maa bafó asé, añár bái boináino asé, añár Ruáingga zat asé, mane añár hándan asé, añár faijja asé, añár fura koum, Ruáingga koum héçe asé kempór mazé. Tuáñra bekkúnore Allah subhanahu wa taalaye ador gorí, muhábbot gorí, rahám korom goríyaré Allaye tuáñráre muhájer banaiyé de, ze muhájer Allar poigambororé banaiyé, hé muhájer tuáñráre Allaye banaiyé. Tuáñra yíanor dam nodór. Aijja tuáñra yíanor dam dita buli Allaye tuáñráre hondilla ador muhábbot goríyaré muhájeror takkar mazé félaiyé. Te tuáñra akol wala manúic óita buli ki goittá? Biçi fuaine durot félaiyéri, ó Allah, tui de more muhájer banaiyós, muhájeror ham de eçé fori tákon no. Muhájeror ham óiye de, sáhaba keramor jamat bonon, Allar dinolla loron, nizor mal adde jan loi, morile cóhid, basile gazi. Yíanolla to tui Allah añáráre eçé kempór mazé ainnós. Hálas, añára aibár cómot mazé añárár fuain sain, maa boinain, baf báiyain, iíne áñçi nofarer, aái nofarer, añára taráre barái diyí geniya. Ó Allah, ya tui sómoli, céng hoiyaré zagó foredde. Céng hoiyaré zagó foredde. Tuáñra endilla muhábbotor ham yíanore zodi inkar goríyaré zodi tái zor goi dóile, tuáñra dhoóñr dhoóñr bodkari, dhoóñr dhoóñr bodkar ókkol. Allaye tuáñráre dhoóñr dhoóñr bodkari goijjé de híinor fúañti tuáñráre Allaye híinor fúañti hácor goríbo. Híinor fúañti hácor goríbo tuáñráre. Allar hókum no manodde, Allar Rosulor órdar no manodde, Allar hókumore no manodde tolla. Allar hókum ze no mane, hítar héttor jahil, hítar héttor bodkar, hítar héttor nafak, hítar héttor munafek ar nái eddo. Tuáñra no manodde ín añára no dekíní, tuáñra dhairek Allar hókumore no manodde. Tuáñrare muhájer banaiyé, tuáñra muhájiri ham no gorór, yían Allar hókum no manodde. Tuáñrare muhájer banaiyé, Allaye kemp Bangladecór mazé anaiyé, tuáñra muhájer boniyaré sáhaba keramor jamat boni Arkanor zobinor mazé no zor, yíanor motolob óilde tuáñra Allar hókumore no manor. Ze insane Allar hókum no mane, Allaye híinore kessú no de. Allaye híinore laánot de de. Allaye híinore laánot de de, Allar malaika laánot dibo, mane asmane laánot dibo, zomine laánot dibo, zikká zaikká laánote laánot faiba de. Te ekka gorí zero pointor mazé ham goijjíl de, híanot to, ki nam hoó, añárar koum boniyaré, Bangladecóre hátot loi, dhahañt hodún tuillé, híinoré to fúañti loi, tou zaga uán fana gorí félaiye. Hían fana gorónor moksód ki? Hían to Bangladecór no, Bormar no. To zaga híanor mazé Rohingya ókkol asé, Muzulum ókkol asé, ekkuliyo tái no fare, okkuliyo tái no fare, hían mazé táker. To híanor mazé kessú ham gorér, koumolla, hókolla, raitolla, dinolla, Islamolla. To hían kiyá fúrai félailo? Hían kiyá zola félailo? Yá bafo, añárar koumottú dec loibar than asé né? Islamore kaim goríbar thaim asé, giya asé né? Tarattú gour fikir asé né? Bái ókkol, Islamore hamuar goríbolla, nizor hók loibolla, maa boinaindóre bolatkar goijjé de, zena goijjé de, kotol goijjé de, fuaindóre zogora diyé de, fuaindóre furai diyé de, inor bodola loibolla pozicon ma asé né? Nái. Bekkún dalal ókkol, bekkún dalal boni giyé. Bekkún dalal boni giyé goi, zalem boni giyé goi, zodi zalem no bointo buli, hók loibolla 3-4 lak fuain toiyar ói zaito goi. Te tolla hoidde bái ókkol, añárar koumor situation beci hóraf. Buijjó né hotá? Dinottú háthi zar goi. Din mutalek no solodde hotálla. Etodilla e forathi seder beder iín gorédde. Etodilla hórafi ham. Bangladec loiyóre, añárattú Bangladec, ó Allah, Bangladecor cúkuriya gora foredde, Bangladece asóra diye añárare, Bangladecór cúkuriya gora foredde héçe hédduror mazé border gán kúli diyé, añára asóra faiyí, añára lacon tacon fair. Ó maa ókkol, fuain ókkol, tuáñra iín hone, bura bura ziín asé, iíne zai zai lacon gín hondilla sórai anibó goi, zuwan gín bekkúnottú zagói foittó. Te yá zanné, gairot asé né, din Islamor mail asé né, koumi gairot asé né, Allar dhor asé né? Aijja nái de hétolla, aijja 10 bosór foijjonto eçe hálukka foredde, refugee kempor mazé. Zar zar dánda tete gorér. Noóile keén cúzuk no né ibá. Bormaiyó dhikká giyé goi. Tó Mog bagi hodún asé de, iín tó honó musolman no, bedini ókkol. Iínoré Allaye dhor gola diyé musolmanor. Mujahid ókkolor dhor tarár dilor bútore gola di félaiye Allaye. Te ettór mazé tará 100 zonottú tó 10-20 zon mori zaibói goi, ar uin, uinottú dhore hátiyar dó tarár hátottú fori zaibói goi. Iín Allaye dhor gola diyé tarár dilor bútore. Lekin musolmanottú musolman boniyaré ham gora foribó, mumin boniyaré ham gora foribó. Te añára zodi mumin boniyaré ham goittám buli, añárattú Bangladecór hotá yó hoó no forer, Bangladecór attack ó gora no forer, Bangladecór mazé héttu dile bazi gora no forer. Añára zodi mumin boni táki faittám buli, añára zero point no zalaito, añárar kempor mazé maramari no óito, haçahaçi no óito, dóradóri no óito, lagalagi diya no óito, bekkún uggúa. Añára zat uggúa, añára Rohingya, añára zat uggúa, añára din Islam loiyóre soliyum de somaj baniyóre. Eçe Arkanor mazé añára somaj accílam de, somaj báñgi giyé de, te somaj kempor mazé banai no fare né, bekkún tó añára zat uggúa, ek duar bac no né. A block, B block, C block, héndilla asé de, ek ek blockor mazé uggúa uggúa somaj bani no fare né. Uggúa uggúa somaj bani aré Islami kanun mozin, torika mozin, Allar hukum nobir torika mozin zodi añára ham goríyaré zaitam buli, te héçe maramari óito né, haçahaçi óito né, haçahaçi gorí faitto né, dalali gorí faitto né, kidnap gorí faitto né, no faitto bái. Iín bekkún añárar kusuri. Añára ziyán zai yíanor mazé añára cánti no faidde kiyólla, añárar hásolot duara. Añára zodi Allar hukum nobir torika mozin zodi añára sáhaba keramor jamaat boni zodi añára Bangladecor mazé zodi táitam buli añáráre ki kissú gorí no faitto, añárattú etodin táiyo no faitto héçe. Etodin 8-10 bosór héçe Bangladecor mazé táiyo no faitto. Ende ho bosóror bútore añára ham goríyaré añára zaga, añárar gór, añárar zaga zobin añára dohól gorí añára zai faittám. Añára zai no faridde kiyólla, ham hín no goródde tolla, hókkor ham no goródde, Allalla ham no goródde, zomini ham no gorér, gairoti ham no gorér, hétolla tó hálukka forer éçe. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bái ókkol, buzí faijjó acá gorí.